Imana igitanga umugisha. Imana igitanga umugisha niko kuri. Hari umuririmbyi yavuze ngo reka mbabwire muri bimwe muziho sindabona icyo yavuze gihera ibyo bintera gutegereza ngomeye ko nibyo ntarabona zanibona. Imvugo yiwe nihame tegereza umugisha ugaridata bizoshika. Zishira muri kari yanje mazendu uke urugendo rwa mu butayu ruzaragira igihe cyo gutungwa n'amanu kizaragira. Zishira muri kanani yanje mazendu uke songera kuco yavuze songera kuko Imana yacu Imana atari umuntu hoya mbirashe. Tell your neighbor he's the only God that has the last word upon your life. Amen. Amen. There is this singer who said, the Father, I open my eyes on the mountain. So, where is my help coming from?
comfortable. Hallelujah. Imana ni yo murizi wawe niyo gicucu niyo gicucu cy'iburyo bwawe Yo, turima iza kurinda majana. He will protect you to and fro, now and even the days to Iza come. kurinda. None. Iza kurinda. Kurinda majana masa. Twasa. Iza kurinda. Iza kurinda. Namuri bitashira. Hallelujah. Imugoroba turahamya kugira neza kw'Imana. Tonight we are firm. We are in the glory Nawe of God. ubabaye unaniwe mu mutima. Even you who is sorrowful and Wakiriwe grieving umurere in your iva heart, ku Uwiteka. receive the comfort Mu from izina rya God Yesu. in the name of Jesus Christ. Hari kandi mu gitabo nzangenera ngo mu materaniro turirimba indirimbo z'ubwoko bwose I love to sing all kinds of songs in kugira ngo the service, n'abasaza n'abakecuru that nabo even the old people, bisange mu materaniro. that they may Siko find kwiza. themselves in the service. Isn't that good? Amen. Iyo utamafi If you were not murengezi near me, my Banaramandu, Savior, I would have come to the pit of hell. wemeye kuza kundwanirira kuneshanukwa we murengezi habikuza mana y'Abrahamu kubw'imirimo myiza wakoze kera yo kumuda na n'uyu munsi urabinyeretse
Tell your neighbor that it's possible before our God. Before God, everything is possible. Praise the Lord God. Tell them it is possible before God. Tonight it is possible. Hallelujah. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira Bwana sifiwe. Jewe iyo naje mu materaniro banaje mwisi yo kurema. Hallelujah. I come in a place of creation. Hallelujah. I come in a place of creation when I come in the service. Iyo waje mu materaniro When you come in a service like this one, uba waje mwisi yo you kurema. come in the world of creation. Ureme burabuzima uba mo hanze create the life utarano to live materaniro. outside and this service. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ugira mugenzi wange ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe Tell bw'ejo. your neighbor the problems you have are the testimony of tomorrow. Mubwire. Tell them. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ugaba agabanyaho ka tempo buke mwumva amakuru ari muri iki gitero cy'indirimbo. Now listen to what is among these Igitero feathers. kiravuga ngo It says, niba iyi si dutuyemo if this world we live in, yarumvise ijambo ry'Imana if it ikabaho, had the word of God and it was created, amagufwa yari yumye and even the dry bones akumva iryo jambo akabona they heard the ubuzima. word and they came to life, Iryo jambo and this word rikazura umwana wa Yayiru. resurrected the Aha. child of Jairus. Ni ikihe kibazo So ufite what kind of problem kidashobora do you kumva ijambo have ry'Imana that y'umugoroba? cannot listen to the word of God? My God. Hallelujah. Ibibazo ufite The problems you have, ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urirana nibwo intambara urwana none nibwo tumira Yesu aiwa tumira Yesu One, two, tumira kubuzima bwawe. Sikaje indirimbo nka zingahe? Sivuga umubare. I will not See, tell you the Vugo, number of the song that I'm remaining Bwana with. sifiwe sa. Praise the Hallelujah. Lord Jesus. Sivuga umubare. I will not Ariko tell you umuntu the ufite number. umwite reka tuwite umwitero mu izina But rya Yesu. whoever has Akantu a gatuye. hanky in their hands, Zu tubanze yindi nakubwiye. Dukomere nzunga amasha. Zungu muramuzi. Uriya mupapa uri kuri senti. Mukungista. Aka gatambaro this hanky that I'm holding, ugira amagambo ukaturaho. speak and prophesy words. Karema upon ikintu gikomeye ku buzima it bwawe. has something big upon your life. Hallelujah. Amen. Ntimuzi ko ari wa mwitero Eliya yakoresheje. You know, this is the clock that Elisha used. Ese ko mfashwa hakiri kare. Kila sato So, titrare I'm fore. Tugiye kuvuga ngo now we are going to wowe proclaim ntujye and uhemuka. say, you are Kandi never, ntujye ukoza isoni. you never put to shame. Hallelujah. Gira papa tugende.
ugerageza unyeganyege ugerageza ubyine n'amahuri shima Yesu shima Yesu shima Yesu muchunguzi shima Mana ya mutare shima nawe mukawe wamutumenyesheje shima Yesu muchunguzi shima Mana ya mutare shima nawe mukawe wamutumenyesheje Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Hallelujah, Lord Jesus. Gira mugenzi wangu umeze neza. Ayuwa muhekashe zungire nguzi. Hallelujah. Umeze neza. Are you well? Are you alright? Mubwire mubaze niba ameze neza. Ask them if they are feeling Mani well. bamugisha mwisha. Amen. Mani bamugisha. Mubaze niba ameze neza mubaze. Ask them, are you well? Are you alright? Bwana sifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Igihe kimwe Sauli ngo yajyaga arwara igicure. Saul had this sickness attacked by demons. None ngo yarwara igicure. So whenever it befell on him, bagahamagara Dawidi. they will call upon Akazana inanga yiwe. and David will come out with Tubira his Yesu. and Niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza. Ubuzima bwawe. Tubira Yesu. Tubira Yesu. Ikibazo ufite umugoroba cyumvise indirimbo gihunge mu izina rya Yesu. Twagiye papa twagiye.
hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Hashimwe izina rya Yesu, hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Hashimwe izina rya Yesu, hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Hashimwe izina rya Yesu, hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Hashimwe izina rya Yesu, hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Hashimwe izina rya Yesu, hashimwe izina Imana umugisha. Tambirwa mwami wa, tambirwa, tambirwa n'abantu n'ibirenge byose. Tambirwa mwami wa, tambirwa, tambirwa n'abantu n'ibyaremwe byose. Singizwa mwami wa, singizwa, singizwa n'abera n'ibizima bine. Singizwa mwami wa, singizwa, singizwa n'abera n'ibizima bine. Singizwa mwami wa, singizwa, singizwa n'abera n'ibizima bine. Hashimwe, aha, hashimwe, watsinze kandi cyane. Hashimwe, ayiwe, benarita irasifuka. Hashimwe, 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 one, two. Hashimwe, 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 watsinze Satani. Hashimwe, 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 watsinze Satani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia avuga ngo Imana ituye hagati hagati y'amashimwe y'ubwoko bwayo. Imana iri hano. Imana iri ko mumeze neza, mwikomera amashyi menshi cyane. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord God. Turasubiramo dusimbukira indirimbo. We are going to Tuvuga ngo hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. who overcame death. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Dukomere Damascene amashyi menshi cyane. Let us give Hashimwe, hashimwe, watsinze Satani. Turibane. Hashimwe, hashimwe. Imana umugisha kandi. Hashimwe, hashimwe. Hashimwe, hashimwe. Hashimwe, hashimwe. One, two, yeah, yeah. Hashimwe, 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 hashimwe. Hashimwe, hashimwe, hashimwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ese zokunda ko dukoresha piano nyine. Yavuga. Tuge kuririmba iyo ndirimbo. Imwe nitumara dusirimbe. So we are going to sing this one song, and after we are going to have the Kisirimba dance. Hallelujah. Amen. Tuge kuririmba abantu bazi igiswahili hano muzamura amaboko. People who will know Imana Swahili, Umugisha. may God bless you. Tugiye kuririmba indirimbo y'igiswahili. We are going to sing this Swahili song ya Rosa Muhando. of Rose Muhando. Ivuga ngo It says that achia
stop. Nuvuga ngo mu yandi magambo rekera cyangwa se rekura. Stop or leave. Achia baraka zetu. Rekura imigisha yacu. Get hold Rekura of imiryango yacu. Get hold of Rekura mu izina rya Yesu. and leave in the name of Jesus. Baho buhamya butoya. Let me give you this small Umunsi umwe testimony. twaratarabye n'undi mucuranzi witwa Musabwa. One time we were fellowshipping with another Abantu bajya badukurikirana kuri YouTube. For those people follow us on YouTube. Fata kagatambaro ndimo kuririmba ngo aciya kwa Then jina I la took this Yesu. hanky as I was singing this song, let's stop and leave. Hari umugore wari waratandukanye n'umugabo There is wiwe. this lady who had divorced her husband. Baragiranye ibibazo They baratandukana. had issues together and they divorced. Umunsi umwe uwo mudamu ataramye. So this one time when this lady was also following us on YouTube, Imana iguhe may umugisha. God bless you, mother. Uwo mugore afata agatambaro nka kwa kundi So nari this ndimo lady kugira. took this hanky and do it the way I was Akurikiranye doing. kuri televiziyo She arimo was kureba just following on kuri televiziyo TV. gusa. She was watching on TV. Asengera icyifuzo ari kuvuga ngo Satani arekura umugabo Then wiwe. she was praying for Afata Bibiliya ivuga ngo Imana that the igikirisha devil ibipfu should leave by'ibibwirizwa. alone her husband. Aka kantu wakatura amagambo mu kwizera You may kagakora ibintu bikomeye. prophesy words upon this hanky and to perform miracles. Mu cyumba ibi baravuga ngo aciya. So seeing, keeping on saying, leave. Ubuce mu and leave. gitondo nta n'umunsi uciyeho. Then one morning, even there Umugabo was when they aramuhamagara. passed, the husband Ngo called nkeneye her. ko tubonana. And now nkeneye ko it was tubonana. meet that we call them. Barabonana wherever it is, baraganira. and then they met. Barasubira ubu ni umuryango. And now it is umeze a neza united cyane. family. Amen. Ejo bundi barampamagara And now they called me. njya kubareba hano I Kicukiro went to niboye. see them. They're our neighbors in Kicukiro Niboye. here. Noneho bambwira amakuru. And so they told me about Bongera this. guhishurirwa imbaraga And ziba muri aka then kantu. I also had Nuko another katurana. revelation about this power of Tugiye the kuvuga ngo hanky. aciya. Now we are going to tell the devil to Niba hari leave. ikintu cyawe ukeneye ko If Satani there's arekura. anything you want the devil to Akirekure get mu hold izina of, rya let him Yesu. leave it. In the name of Jesus. Sebene papa. Aho. Mwe muraza kuririmba gusa ngo aciya. Abumva igiswahili nibo baza kumva igitero. Tempo papa tempo. Aho ni sawa. Zamukaho. Waka! Kitala satole fortrare for. Jameni, mateso haya mpaka lini? Kama ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, sisi wetu wenyewe tumekuwa waomba, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo, haki zetu za msingi nazo tumenyanganywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe mbilizi umekamata baraka zetu we. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana tujue haki zetu. Upenda usipenda lazima uachie. Tumechoka. Achia. Baraka zetu. Achia. Watoto wetu. Achia. Familia zetu. Achia. Kanisa letu. Achia. Nchi yetu. Achia. Baraka zetu. Achia. Ndoa zetu. Achia. Ndoa zetu. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Baraka zetu. Achia. Nyumba zetu. Achia. Ndoa zetu. Achia. Kwa jina la Yesu. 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 Achia. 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 Umusunike wumve kabisa ko gusohokera mu bintu.
umusunike wumve ko agira gute asohoka. Bibiliya ikivuga ngo nimurwanya Satani azabahunga. Nushaka guhagarara kuri iryo jambo gusa turasubira muri rimwe uvuge ngo aciya arekura umuryango, arekura abana, arekura amashuri yawe, arekura umugisha wawe, arekura ibintu byawe mu izina. Ngabanza ucurange papa. Umve. Tumekuvumilia kwa muda mrefu, hatufanye hatuwe sisi na baba yetu. Tumekuwa wajinga, sijui haki zetu we. Saa imefika lazima utoke kwetu. Sani utoke kwetu. Sasa tumejua Mungu ni baba yetu. Fedha na dhahabu yote ni mali yetu. Dunia na vilivyomo ni mali ya baba yetu. Upende usipende lazima uachie. Tumechoka. Achia. Baraka zetu. Achia. Ndoa zetu. Achia. Familia zetu. Achia. Watoto wetu. Achia. Kanisa letu. Achia. Nchi yetu. Achia. Mafanikio. Achia. Kwa jina la Yesu. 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 Tuzamura Imana yacu icyubahiro. Mureke turakura igitaramo. Tuzamura Imana yacu icyubahiro. Abatumva igiswahili hagize umuntu udufasha papa. Iyo ndirimbo iravuga gute mu giswahili? Mu kinyarwanda. Aciya rekura iki? Imigisha yanjye. Aha. Rekura urubyaro rwanjye. Yes. Rekura ubutunzi bwanjye. Rekura abana banje, umugore wanje, rekura. Tuzamura Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Hey! Furaha hari akantu wasize. Tunabomoa. Tunavunja. Tunaharibu. There's something you left behind that we are breaking, we are uprooting. Hallelujah. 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 Imana yacu icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Sobanura tunabomoa tunavunja hanyuma Frank byo bivuga asobanura. Turavunagura turasenya. We are breaking and we are Turasenya destroying. tukavunagura. We are breaking and destroying. Hari akantu uri kumva kasigaye. Do you think there's something left? Amen. Twongera tumuha. We are going, we should tell him to leave. Amen. Amen. Ngangira papa. Usurucurange kwa kundi wazucuranga. Kwa maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka. Lazima tunashinda. Tunabomoa, Tunabomoa. tunavunja, Tunavunja. tunabomoa wewe, Tunabomoa. tunavunja, Tunavunja. tunabomoa wewe, Tunabomoa. tunavunja, Tunavunja. tunabomoa wewe, Tunabomoa. tunavunja. Tunavunja. Achia Achia. baraka zetu, Achia. watoto wetu, Achia. familia zetu, Achia. ndoa zetu,
Achia. watoto watu Achia. kwa jina la Yesu. Achia. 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 Ndasoje. Amen. Dusirimba iminota yanjye isigaye. Sigaranye iminota 10. haleluya Hallelujah. ari mu mwuka He's in ari the mu mwuka spirit. cyane He's in the ndimo nibaza spirit. impamvu murimo El Shaddai ikagenda idashyizemo igisirimba ikamo papa tuzamura Imana cy'icyubahiro. Amen. Noneho hari ahantu nasigaye fra, hari ahantu nasigaye hashimwe izina rya Yesu watsinze sa turi mu muzuko tuzamura Imana cy'icyubahiro. Noneho ukora aho ngaho gusa hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani, hanyuma nzunga dushyiremo umukunga ubone kwicara zamuka Ko ari wowe muyobozi wa gahunda n'amahoro. Turasubiramo ngo hashimwe uwatsinze Satani. Wanasifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Turashari kumwe. Are we still together? Amen. Dufatanye tuvuga ngo hashimwe. Hashimwe. Aiwa. Hashimwe, hashimwe, hashimwe watsinze Satani. Hashimwe. Aiwa. Tuzamura udutambaro twacu. Hashimwe. Turangutaramia Kristo we. Hallelujah. Hashimwe. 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 Watsinze Satani. Hashimwe. Hashimwe. Aiwa. Hashimwe. Watsinze Satani. Gira umukunga wihuta nta yindi ndirimbo dushira. Mukunga gusa. Zamuka papa. Minota ingahe zisigaranye? Mana umugisha.